Zaprosiliśmy cię między innymi dlatego, że istnieje pewne podobieństwo naszych losów, mimo że jesteś pokolenie młodsza, bo myśmy nie zostali... Tak, słucham? Nie spierajmy się tak bardzo. Dobrze, bardzo proszę. Jak sobie tak życzysz? Myśmy nie zostali nauczycielami wychowania fizycznego, a ty nie zostałaś nauczycielką od języka polskiego, prawda? Chyba mimo, na szczęście. Państwo chyba ułożyło na ciebie, abyś została. Państwo ułożyło, a właściwie jestem chodzącym przykładem tego, na co stać właśnie desperata, żeby tylko w szkole nie uczyć. Czyli jak to mówią, lepiej kamienie tłuc, tak? No tak. No. Nie zostałam polonistą. Nie zostałaś. Nie zostałam polonistą. Bardzo świadomie, bo myślę, że duży wpływ miało na to taka moja wiedza dotycząca tekstu Andrzeja Waligórskiego, który bardzo pięknie napisał, że tak naprawdę polonista to nie zawód, lecz hobby. Polonistą być nie życzę nikomu. Polonista po godzinach nie dorobi, choćby zabrał robotę do domu. Polonista nie wędruje po mieszkaniach, nie odzywa się wchodząc ze dworu. Bardzo ładnie rozbieram zdania, czy jest jakieś stare zdanie do rozbioru. Choćby szukał racji i pretekstów, to i tak zawsze pozostanie na uboczu. Mniej się ceni analizę tekstu od banalnej analizy moczu. Cera blada, na portkach łaty, rozmaite braki w kondycji. Oświeceniem nie oświecisz sobie chaty. Pozytywizm nie poprawi twej pozycji. Poloniście, sterczą chude żebra, jak sztachety mizernego płotu. Gdy się jeden raz u Zuzi rozebrał, to się składał z orzeczenia i podmiotu. Polonista, niepoprawny romantyk, nie największym się cieszy mirem, ale ja mu laury i akanty, ale ja mu kadzidło i mirę, ale ja go całuję w ramię, ale ja go podziwiam i cenię, a ty przed nim na kolana, chamie, cały w złocie i Volkswagenie. Bo jeżeli jesteś i ja jestem, to dlatego, że stojący na warcie polonista znużonym gestem kartki książek wertował uparcie i za Kaisera, i za Hitlera, i za cara, i za innych sekretarzy paru. I dlatego nie umiera coś takiego, co się nazywa naród. Więc zamieszczam na końcu listu ja, satyryk, błazen i ladaco. Zdanie proste. Kocham polonistów. Rozwinięcie zdania? Bo jest za co. Yeah.